El uaisei, kmal mesaul e Mister Salvador, e me a ungil tutau el mo er kau me a rebek el chad er a Belau. Ua lsal mla mo te meketeket el diak dekasoes, e mesulang er tia el techall el mo sebechemam el lmuut el mei. Kuk di mesaod a bebil er a tekoi er a kabelment, especially ureram er a Olbiil er a Kelulau. El betok er ngii a ngar er a melidiul e diak ki bo mesaod el mo ungil, me ng tia kid a kuk techall me kmal mesaul er mla kuk open er tia el radio station er kau me mo sebechemam el mei e kuk smaod a bebil er a tekoi a ungil a sebeched el educate er a rechad er a beluu el kirel. Mo er a domuchel e Mister Salvador e me a ulusus er a daitorio er kid, a tengakl el Tommy Remengesau Junior, me a tengakl el Arnold Oilouch, Vice President, me a mengeteklel Olbiil er a Kelulau, most especially a President er a Senate, me a Speaker er a House of Delegates. Dirrek me a ungil tutau el mo er a Chief Justice Arthur Ngiraklsong, me a rechad er a kort el rokui. Dirrek el kmal nguu tia el techall e osus er a Ibedul me a Reklai, Bilung me a Ebil Reklai, me a rokui el chad er a Belau. Kede bo temed e Mister Salvador me bo kuk di kuchais me kemam a rengar er a Senate a mla mo dmak el rokui me ng ua el kora diak el sal, diak kim sal kmal oppose a tekoi er chelechang le ng mla mo er ngii a committee er a rebek el chad me aki kmal dmak el oldubech er a tengakl el Baules me a majority er a issues er a Olbiil er a Kelulau. Di ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el ki bo mdum er a buai, e mesaod el ng kuk bebil er a taem e kede mo auanai er a uldasu, e kired el auanai er a uldasu. Sel bo loltobed a betok el kakerous el uldasu, e ng me a product er a urered a tuobed er sel kot el ungil mo er a beluu. Ng di mo er tiang e Mister Salvador e kuk di a olkiung el mo er a Senator Sengebau Senior, me lolemolem er a cheldechedechad er chelecha el tutau. Kmal mesaul. Me a ungil tutau e Mister Tellames, e mesaul er a techall el kuk mo sebechemam el me dum er chelecha el tutau. Mister Tellames, kmal mesaul a Senator Akitaya el mla remuul a ikel opening remarks, ak dirrek el di mo kora mo melisiich a ikel bla ledung el uasei, kemam a kora kmal ta ureram er chelechang er aika kid el obengkel a President er a Senate. Engdi ngar er ngii a ikel issues, aki kmal di remuul a tekoi er a issue. Ikel issues el kuk mo er ngii a uaia el kuk klekarous er a uldasu er a chelsel a Senate. Me ng aike kid e aki kuk ngar tia el ua ki bo mbeketeklii a position er kemam er ngii. Me ng sei kid el ta er a issue el kemam a soam el update er ngii, sei kid el issue er a airport, tia el airport expansion. Me ng kid a medengei el rokui el kmo el uasei a kort a uaia blo lebetik el uasei sel aikel documents el kemam a ulengit el omes, even though e ng mle chengelakl er sel 10 el klebesei el ngii a ngar er a chelsel sel llach er a Open Government Act, a kort a mlo metik el uasei ngka kid el Minister Obichang a mlo sebechel, even though ng mle chengelakl er a 10 el klebesei, ng di ng ua rirellii a mle satisfy er a sel ngar er a llach, me ng even though ng mle chengelakl er a 10 el klebesei, e ng miltik a kort el uasei ng diak mle comply er sel llechul a Open Government Act. Ua blo lebetik el uasei ng siliseb er a chelsel sel 10 el klebesei. Me aki mle appeal, a de mle appeal, ak uasei de mle appeal e ng te kot el betok a reblechoel text, me a lechub e te email el oker a update er tia kid el tekoi er a airport le kid a mle pass er a Open Government Law. Tia me a llach er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Loltaut er sel ngar er a constitution me ng tiang a diak de dul kmo el uasei ng kora uaia el mekngit el llach, e dirkak a kort el kmo el uasei tiang a unconstitutional el llach er a Open Government Act. Me a le uaisei a de mle file er a appeal, me se er a August 27, 2018, e ng mlo sebeched el file er sel domekedong er ngii el uasei opening brief. Se sel de file er ngii a ngike el tirke el mlo mechitechut er a trial division el uasei ngerang a ua el ble el chelitechetul me a lechub e ng telemellel a decision er a Justice Salii. Me sei kid a bla de file er ngii er a September 27 e ngar er ngii a Strike that, oi, August 27. E a ldu me a 30 days el sel okedei el klebesei me ng September 27, e a government a kuk mo file er a responsive brief. Ng ua bo longer a ikel tekoi el mla er a chelsel sel August 27 brief er a appellants, e sei kid a ng clear tirke el appeal, appellants. E a kuk after a denguu sei kid el babier er a government er a September 27, e ng kuk ngar er ngii a 15 el klebesei el appellants, kid a kuk sebeched el kuk kongei er a ikel tekingel a government, e sei kid e ngii a mo er a appellate court a tirke el judge el mo omes er ngii e decide. Me sel mle klou el ngar er a chelsel sei kid el appellant's brief, sel opening brief el bla de file er ngii er a August 27. Ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a arguments, ng uaisei ak di mo melekoi er sel kot el sei kid el main argument. Sei kid el main argument er a chelsel sei kid el brief a uasei, a llach a bleketakl el ngar er sei kid el Open Government Act el dmu el uasei a request, se ngar er sel section 9A er a sei kid el llach er a Open Government Act, ng ngii a RPPL 9-32. Sel section 9A er ngii a kmo el uasei, el sel a 10 el klebesei er a uriul er a bla lenguu a ongit, e a rokui el government records el tir a mengetmokl a governing body a kirel mo available el mo sebechir el omes a aika kid el tirke el chad el olengit el review a records. Me ng sei kid a ki mo oumera el uasei ng dimlak el mekedmokl er a chelsel a 10 el klebesei. Me sel ua el main el point on appeal a uasei, ng diak el sebechel a judge el change er a llach me ng mla chengelakl er a 10 el klebesei el dimlak el produce me a lechub el dul uasei aika kid a record, e okor el chengelakl er a 10 days e a judge el dul uasei ng diak, ak mo metik el uasei tia el ngka el minister er a MPIIC a kildmeklii er a chelsel a 10 el klebesei. Ki oumerang el uasei sei kid a mle chelitechetul sel decision, e mekngit el llach to say el uasei ng ulsiseb er a chelsel a 10 el klebesei. E a ldu me ng klou a belkul el kired el mo appeal, come just imagine. If that were the case, e ng diak a belkul e ng diak sebeched el ngmai a record er a government. Because you file a request el olengit, you know, they don't produce, e ng mo diak el sebeched el ngmes a ikel kired el mes el document el ngmai el bleketakl er a llach el uasei a chelsel a 10 el klebesei. Sei kid a kora klou el point me a lechub e ng argument er a chelsel sel opening brief, e a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el senators el soal kuk mo touch on it, they're welcome to. There were some other arguments made, and di sei kid a kumdasu e ng kmal klou a belkul el argument el uasei ng diak el sebechel a judge er a trial division er a Palau Supreme Court el change me a lechub e ng expand er a bleketakl el llechukl er a chelsel a llach, which is the 10 days rule. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e a lsekum ng ngar er ngii a sorir el mo add on e. Mesulang e Mister Tellames. Senator Chin. Ka mo Senator Chin. Mister Sado, me a ungil tutau el kora ka me a ungil tutau me a rebek el chad el orrenges er tia el program a Senator aki taem el kmo sus me ng diak bo domelekl. Mister Sado, I don't know what to say. Le ngka kid a Senator Senior el mla mo betak er a sel ikel airport expansion. Me ng diak kudengei el mo kmo ngerang e Sado, le tiang a mla mo ta el rak. E actually over a ta el rak. El dosiik aika el information el mer kemam. E dirkak a ta el otobed, regardless aika el bla ledu president el uase ng mla direct er a staff er ngii el uase obesterir tirka el senators aika el olengit. E dirkak. Luldimukl er a tekoi el uase kom harau a $100 me aki harau. E ng kirir provide aika el information e dirkak. Me ng, I guess ng locha sebechel el kmo uase ng ngar er ngii a kmal omart el tekoi er a chelsel sei e Sadoi. Le lsekum ng diak e ng ua aikang a information el kirir a rechad er a Belau el mo medengei. Me a Senator a mla mo melekoi ikel detail me a kuk ikel llach. Ng di ngak a kmal di, ngak a di ple, ngak a diak a chad er a llach me ak di omes er sel, me ng uase ngera me te omart aikang. Something is wrong. E a rechad er a Belau a kirir el mo medengei aikang. Le tiang a blsir a rengeleked, me a rengelekir a rengeleked a sel tia el $25 million, you're talking about that, and that's a lot of money. Me ng, ak kora omes er ngii e Sadoi ng mla mo kora delay tactics. El kora di prevent er kid, el kora di mesuser er kid, el kora di, te kora di melitai me a tekoi me ng diak desal mo medengei aike el mera el decision me a lechub e ng condition el ngar tia el expense er a airport. Chelechang a kurrenges el uase ng ngar er ngii a investigation. Me ng kmal ungil, maybe that's the only way aika el information a mo tuobed e Sadoi. Le lsekum a re senators a mla mo ker aikang, e diak lotobed, and something is wrong. Bai de bo er a court bai lotobed aika kid. E ng ungil e Senior a mla mo meketakl aike el days el ki bla request aika el information. E ng di kumdasu e ng, it's more than that. Sei kid a kora oba el kora, a kumerang el kora delay tactics me ng diak sal sebeched el ngmai a information me de lmuut el oker a mera el information. Mo er a rechad er a Belau el rokir me bo lodengei el uasei ng kmal, what is going on? A tik me ng kuk ikei kid e Sadoi, and I apologize el mo er a rechad el orrenges er tiang. Le a ta el rak el dorsii a information e Sadoi, aika mla mo kirir el meskid me kede mo medengei. And to this date, e ng dirkak ki mengai aika el full information. Ke kmal mesaul er a techall e Sadoi, e ngak a dirrek el kmal di mo, ak mo cheam a rechad er a Belau el ngke kede er a ki mo laikang, ng dirkak lebeskemam, diak sebechemam el ocholt er a rechad er a Belau el uasei what is really going on. Ke kmal mesaul er a techall e Sadoi. Me a mesulang Senator Chin e, a Senator Senior a uluuchais el kmo sel kora kmal main el issue sel appeal er chelechang a sel number of days, el judge a dilu el uasei ng mle sebechel a minister el meskemiu even though e ng ngelekakl er a 10 days. Me a issue er chelechang a somiu el make sure e a kerrekeriil a oterkeklii el uasei a judge a lia mle wrong er sel 10 days. Ng di sel tekoi er a confidentiality er aika el agreement. Kom address er ngii el dirrek er tia el ultutakl me a lechub e sel decision a kmo uasei a Minister Obichang a mla provide aika el rokui el information. Engdi ngka kid a Senator Chin e kmo ng dirkak a agreement el omngai. Se ng dirrek el part er tia el appeal. Mo answer e Mister Tellames el mo touch er sel uasei a Minister Obichang a leko mla provide a info el mer kemam. A Minister Obichang a dirkak el provide information el mer kemam el senator el ulengit a document. Ng mle deliver 16 days after sel 10 days, e ng mle deliver el mo er a chimal a president er a Senate. Me ng dirkak a mer kemam. Sei kid a dirrek el ta er a issue el uasei ng dimlak el comply with tia el llechul a Open Government Act. Le ka di imagine. Ka kora, tirka a kemam a individual senators. We took oath individually. Dimlak kim nguu a oath el kmo sei ki ngar er a eungel a president er a Senate. Ngka a mo attorney er kemam. Ngka a mo sebechel el receive a service el kiram. I think ng sei kid a kired el mo meketeklii le tirke uasei service upon the president er a Senate, a service upon you. E kemam a, it's also part of the aika kid el argument el uasei not only was it after sel 10 days, number two, sel service el mo er a president er a Senate a diak el service el mer kemam. El a kuk mo er sel issue er a confidentiality er a agreement. Se ak kora mla obes er sel issue, sel uasei ng, Oh, di ro sel diak el beskid. Oh, se kuk kmal imis el mle cheleuid, that's like blown out of the water. It's not even an issue le tirke el mle cheleuid. Sel e a kort a kmung, se, oh, kemiu a mle mistake, kemiu a mle cite er a ngodech el llach. Ke mesulang e Mister Tellames el omeklatk er tilechang me ak kmal kora mla mo bleketakl er a bdeluk er chelechang. Tirke sel dulu el uasei ka confidential e ng kmal cheleuid a minister er a MPIIC. E a kumdasu e te acknowledge er a mistake er tir le ng the only thing el confidential a between er a beluu me a beluu, negotiations er a kuk involve a foreign affairs and for security. E tiang a kmal diak el rept er a chelsel sei. Tiang, as we know and we've stated several times, a delongelel a partnership er a government me a private el entities. Me ng tiliit sel lolekoi er ngii a minister el kmo ng protect a ikel documents el under Open Government Act a diak el uaisei. Me aikang a diak el protected under Open Government Act, therefore e ng diak el confidential. Ko me ng, the reason why ng dimlak kim address er ngii er a appeal, sel court below, Justice Ali a mle medengei e dilu er a decision er ngii el uasei aika diak a rept er sei kid el confidentiality clause er a chelsel a Open Government Act le ng diak el delongelel a beluu me a beluu me a diak el for security purposes. Me mesulang e Senator Senior. Ka bong e Senator Inabo. Me ng a klou el issue el kirel aika kid el document er a airport e Mister Tellames, a sei kid el confidentiality. Le ng chelechang e te uasei te ngmai el mesang a president er a Senate, me ng kirel sebechel el mer kemam. Ng di sel bo er kemam e ng ngar er ngii sel confidentiality el ngar tia el document. El minister a mle sain er ngii el uaseng aika confidential document. Me ng ua el di el kirel el senators omes, e diak a ngodech el chad el omes. Me ng, e ke medengei kemam a mlo melai a copy er kemam, e ua el lak el sebeched el copy aika el document. Me ng ua el diak el sebecham el kmal mes a chelsel aika el document el uaseng ngerang er a chelsel, e diak el sebecham el publish. Lotobed el mo er a buai, louchais er a buai. Me a sei kid el confidentiality issue, sei kid a ua el dirk hanging in the air. E diak ki modengelii el uasei a kort a ng mo kmo ng mo ngera el kirel sei. E sei a violate er a constitution. Le constitution a kmo uasei a chad er a Belau a ngar er ngii a llemeltel el omes a ngii di el document er a buai. Me ng sei kid el part er tia kid el confidentiality clause er ngar er a chelsel aika el contract, el bla lesign er ngii a minister el omtechei er a beluu er a Belau. E kemam el senators a dirrek el uai a kim kora, a dirrek el sebecham el mo copy er aika el document e kim ngar el merous e dorael el mesaod er ngii e bo dodengei el kmo ng kmal tela belsed me ng tiang mo ua ngerang e mkeskelii, sei kid a uai el dirrek el sebeched el mo tmuu er ngii a uchul me ng diak el sebecham el mesaod er ngii. Me ng chelechang a kuk sei kid el same el issue el mer tia el preparatory survey for airport expansion project. Tia el loruul er ngii a JICA. Me ng aki mlo request er a minister. Me a minister a lilechesii a babier el mer a June 26, 2018, el odureklii tia el osisiu el document el mo er a president er a Senate me a speaker er a House. E osisiu el confidentiality a ngar er aika el document. Me ng during er a session ak mle ask er a copy er a president, le ak medengei el minister a milluches el mei el uasei ak mla submit er a copy le kora Olbiil er a Kelulau. Me ng se er a kim ask e a president a riruul a copy er kemam e ng kmal meskemam. President er a Senate. Ng di se er a lemei tia el document e ng ulebengkel a mesisiich el babier el uasei msain er tiang. El uasei tia el document a confidential, diak el sebechiu el oltobed er ngii, me a diak el sebechiu el ouchais er a buai el kirel. Me ngak a dimlak kongei el sain er tia el document, sei kid el babier el uasei tia confidential. Ng di ngar er ngii a babilngel a chad er a llach er kemam el ulebengkel tia el babier el mei, el kmo el uasei tia el survey er a Palau International Airport final report a kmal di kirel el mo er a elected members er a Olbiil er a Kelulau. Me a le uaisei e tia el obis er a legal counsel er a Senate a olengit el uasei di mo ousbech er ngii kemiu el elected members er a Olbiil er a Kelulau. E lak moltobed er ngii el mo er a ngii di el chad. Me ng tia domes er ngii me violate er seikid el constitution er kid el kmo uasei ng sebeched el omes a ngii di el document er a buai. Me ng ngak a mle, tia meketeket el kunguiu er ngii, ak mla chuiuii sel summary el ngar er a website er a JICA, e mle download er sei, me se er a knguu a copy er tiang, e ng ngar er ngii ikakid el mle dibus er seikid el kuk mle kekerei el summary el ua el dul uasei ng confidential me ng diak lotobed. Ng di me ng ngar er ngii a copy el ngar er a chelsel tiang a ikakid el mle dibus el information. E tia uchul e ng klou a ultutelel el document e, Mister Tellames, a uai el establish er a economic basis, e kede mo melai er tia el loan, kede mo melai er tia el joint venture, e mekerang e finance er tia el joint venture, e mekerang e release tia el project, e mekerang e bo dengkad er tia el blals. Me ng ngar er ngii a ikakid el projection el ngar er a chelsel tia el omesuub, el dultuil er ngii e kede uasei, kede mo ua ngerang a klungel a okiak el mei er a Belau, ua ngerang a traffic er a chelsel airport, me ng ua ngerang el klungel airport a doruul er ngii el accommodate er tia kid el traffic. E merekong e tela el passengers a mei, tela el passengers a merael, er a oingerang el rak el mo oingerang el rak. Me tia el projection a uai el lerellii el uasei 2020 el mo 2035. Seikid el 15 years. E ng kired el achieve a ikakid el customer projection, project, I mean, targets, ikakid el number a okiak, el mo sebeched el accommodate e per tia el infrastructure development el mo er ngii airport. Me ng sel domes a ikakid el targets, e ng ua telkib el off er chelecha el taem. Me a kuk politics er chelecha el taem, me ng mla telkib el off a ikakid el projections. Me ng sebechek el mo mesaod a kuk telkib el detail er aika el projections, e ng di ak bai soad el olengit el uasei a minister el mei er a public hearing el bo lsaod aika el projections, sodii tia el feasibility study el justify er a klungel tia el project, el sodii el uasei kede mekerang e de achieve aika kid el economic projections el kid a omdasu e kede mo achieve, me a de release tia el beches el airport e bo lsebeched el mengkad er ngii. Le ng a uchul e ng soak el raise er tia kid el issue, e omeketakl er sel uasei ng kmal klou a ultutelel a chad er Belau a bo lodengelii tia kid el feasibility study er tia el airport project. E bo lodengei aike el agreement el kid a mla kongei el ngar er a chelsel aike el babier el bla lesign a minister me a beluu er Belau el kirel tia el joint venture a government. Tia mo belsed el rokui e kid a mo mengkad er ngii. E what happens a lak el sebeched. E ngera ng sebeched el adjust er ngii, le ng dirk ngar er ngii a taem el sebeched el make a ungil decisions er chelechang. A deluut el mera el mong me le start er sel project, e ng dikea el sebechel, ng mo meoud a taem. Me ng kemam a mesaod aikang el diak el political reasons, ng diak kim dul uasei aki oppose a ngii di ngerang. A kmal somam a ungil decision el kirel a future er a beluu er Belau e Mister Tellames, a kmal somam sei kid a bo le clear. Le ng diak el soad el rullii a mekngit el decision, e bo dengar er a chelsel aike el kuk dedul uasei debt trap. Aike el ke mla obedikl er a belsem. Me ke mocha meruul er a diak el sebechem. Kede mesaod aike el China debt trap. Kede omes a rua, a problems er a rua Sri Lanka el mla mengai a port er ngii, me a rua Tonga el mla kirel mo mengkad a belsel el diak el sebechel el kmekad. Ng di a beluu er Belau, we're not necessarily in a China debt trap. Ng di we creating our own death trap, a lsekum e kede lmuut el nguu a ua klungel tia el blals er a airport, e merekong e diak a de prepare el kirel. Le ikel projections el ngar tia el surveys el omomes a ikel number of customers e ng diak a rolel a de achieve a ikei. Unless something happens. Something el kid a change a diplomatic ties el mo obengkel a Sina, e merekong accept er a Sina el mer tia el beluu. Le tia el projection a tedobech er tirka el okiak el mer Belau a kirir el chad er a Sina. More than half er tir. Me ng, chelechang e tia kid el projection a 2020, e ng kirel 227,000, 169,000 a okiak el mei. Ia, a 88,664 a rechad er a Sina. E a 39,851 a rechad er a Siabal. 45,987 a rechad er a Taiwan, 28,464 a rechad er a Korea, 9,755 a rechad er a Merikel, e a ikel el mekekerei el beluu me a others a ngar er a 12, 13, 14,000. Mo modak a ikakid e ng kirel okiak er kid a 227,169. Sel omomes er a 2035. 2035, le kid a mengedmokl er a airport el klungel a accommodate er a okiak el de expect er ngii er a year 2035. A 2035, e a ildisir a okiak el mei er Belau a kirel 430,840 el okiak. Tourist a mei er Belau. E a 207,960 er tir a chad er a Sina. Me ng kid a mengedmokl er a airport el accommodate er a klungel tia kid el omerael el mei el 2035. Me ng a uchul me ng kired el kid el rokui el beluu a mo medengei aika el numbers, ng kired el mengedmokl er a infrastructure, kired el mengedmokl a hotel, me a rael, me a sewer, me a beluad, kired el mengedmokl a kall el mo omekar tirka el chad. Imagine aike el rokui el kired el mengedmokl el kirel tiang e Mister Tellames. Me ng diak a kim kora, ngak a issue er ngak er tiang a kmal diak kora uaseng a tir, so I just want a good decision el kirel a beluu er a Belau. El feasible, e sebeched el support er ngii, e comfortable. Ng diak el bo le displace er kid tia el rokir el project. E sel domes er tia el national debt, e ng chelechang e ng ngar er a 118 million a belsel a beluu er a Belau. Aike el longkad a kabelment, me a longkad a PNCC, me a longkad a PPUC, me a longkad a National Development Bank, me a longkad a Palau Housing Authority, me a longkad a BSCC. Sel bo lemodak aike el ngar er a 118 million. El a lsekum kede mo nguu tia el loan er a airport. E a loan er a airport a ngar er ngii tirke el partners el invest er a 10 million. Me a JICA a meskid a 24 million el loan. Me sel consultant fee el upfront el 2.1 million. Sei a mo modak er ngii, e tia el project a cost er ngii a 36.1 million. E sel contribution er tirke el joint venture partners er kid el 10 million, se bo dongkad er ngii. Le tia el project a kirel generate a enough el udoud el repair tia el 10 million el mo er tirka el investors, plus er a rate of return, internal rate of return er tir, tir a kongei er ngii el at least in 20%. Le ng diak a chad el invest a ududel e kmo uase, "I'm not gonna get it back." That's nonsense. Me sel domes er tia el project er a airport, it's gonna cost us 36 million. Tia sel omodekiar a sel 118 million, e ke mesaod er a belsel a Belau el at least e ng 150 million. 75% er a GDP er kid. Kede mla chengelakl er sel 50% er a GDP er kid el uai el kora telkib el mla mo kirel telkael el stop a belsel a beluu er a Belau. Me ng Ak di melekoi aika kid el ochur le ng komeng e ngak a kora di omes a ochur el chad. Ng di sel kumes er tia kid el decision, e ng kmal kired el lmuut el re-evaluate er ngii. E a kumdasu a bo dedak a rechad er Belau e de bo dodengei aika kid el rokui el information. Tia kid el feasibility study, bo dodengei aike el joint venture documents el bla design. E derellii a plan er kid el uase kede mekerang e achieve aika kid el rokui el goals er kid, el kaodengei el rokui me kede kldmokl el kirel tia el chimo el beluu. Le ng diak el soad el mo tmuu er a chelsel a another debt trap, bo lak dikea belsed, e de lose er a airport er kid, e de lose er a beluad el mo displaced er a rebetok el chad er a ngodech el beluu el me kiei er tiang. Me ng, I raise those concern e diak el, ak dulu el uase aika a mekngit, ak di kmo el uase ng kired el mo kldmokl el kirel, because this is not a small thing, el sebeched el kora di mo 1 or 2 years from now, e bla bo dekedmokl el kirel. This can take 5 to 10 years, e mo sebeched el kedmokl el kirel tia kid el, these kinds of numbers. Me ng, I hope e ng mo sebechel el mo public aika el documents er a airport, because a buai a kirel el mo medengelii, kid el rokui a kired el mo medengelii, e mo part er a decision, me kede mo take a ownership er tia el project, e mo oureor el kirel a, el kmo el uase ng mekerang e mo successful tia el project er a airport. Me ak di kmo aike kid e mesulang er a techall, Mister President, Mister Tellames. Mesulang e. Kmal mesulang e di, er a lebo er a Senator Ngirchebang, le di bo kbeketeklii el uase me ng diak el sebechel a Minister Obichang el ousbech er a ngar er a Open Government Act el llach el tomer er a el mo confidential aika el documents, me a ldu me te kuk mocha ousbech er a obis er a legal counsel er a Senate, Mister Nakamura, el meruul aike kid el babier el ko kim sain e ki bo sebecham el omes a lsekum ng di ki mo saod er tiang. Ngak me ak dirrek el dimlak sain er sei kid el document el ngiluu el meskak er se er a lebeskak tia el preparatory survey, le ng mera el imis el kora mesisiich a tekoi er a chelsel. Mo el uase ng diak a mo saod er tiang, diak el sebechem el publish er ngii, diak el sebechem el copy er ngii. E kmo ng 2 years after er chelechang, so up to 2020, ng diak el kired el mesaod er ngii. Me ng tirkang a ousbech aike el kuk di ua el confidentiality agreement er a delongeled el meruul er ngii, ng di there's nothing in the law, soak el meketeklii. Ng diak a ngar er a chelsel a Open Government Act el kmo el uase aikang a confidential el documents. Me ng kired el sebeched el remous el mo er a buai, ng di te meskemam aika kid el kong document el kim kiram el sain a lsekum ng aki omes aikang e ng kiram el mo llochotel er sei kid el uase ng diak el sebecham el oltobed. Kmal mesaul e Mister Tellames e bra Senator Ngirchebang. Me a ungil tutau e Mister Tellames e ungil tutau e beluu er a Belau. Senator Senior a kora mla meskid a overview er a kuk position er kemam er a teletelel tia el case me a chelecha kede mla chelebangel er a appeal process. Ia, a Senator Inabo a mla kora meskid a telkib el hint er aike el ngar er a chelsel aika el babier. And all this time, and even a sebeched el uase ng ngelakl er a ta el rak. Le sel kot el babilngam el mo er a Minister Obichang a lak el with, it was the 23rd er a August er a 2017. El mesaod a specific documents el kemam as senators a somam el omes. E mla er ngii a follow up er a January er chelecha el rak. El mla er ngii a chad er a llach er kemam el miluches el on our behalf el lmuut el mesaod aika el osisiu el documents, e miluches el mo er a minister el omtechei er kemam as senators, e dirrek el as citizens. E sel kot el klou el part er tiang e saod a kumerang el uaseng as citizens. Le rokui el tekoi el loruul a government er Belau a kirel kirir a rechad er Belau. Ng diak el kirir a rengodech el chad. Le tia el government er a beluu er Belau a kokoklir a rechad er Belau. Ng diak el kokoklir a rekngut er ua techang. Ng kokoklir a rechad er Belau. Me sel uaisei, E kemam a oumera el uasei ikel rokui el tekoi el loruul tia el government a kirel mo medengei a rechad er a Belau el te ouklalo er tia el government. So for the past year, months, e kemam a olsiik a ikel rokui el oldechuul el melai a information. Aki osiik a information el ng, e kemam a oumerang el uaseng ngerechelam el kiram el mo medengei a information, le kemam a omtechei er a rechad er a beluu el ngar er aika el dui el kim telechull er chelecha el taem. Me sel kim sengkio, me sel kim osaod el omtechei er a rechad er a beluu, le ng klou a chad er a uldesuam, me a lechub a ikel rokui el kiram el mo medengei, aki bla bo modengei, me sel kim osaod e ng sengkio, e ng mera el otutii sel ngerechelam el omtechei er a rechad er a beluu. Me ng tia kmal meringel el process, e Sadoi. Kau ngii el medengei el uase kemam a mla mo label el mekngit el chad, aki mla mo rebel, aki mla mo diak ki morrenges a tekoi, aki mla mo el ta er a beches a opposition el bla mdelir er chelecha el tutau. Ng di ak kmal mera er ngii e Sadoi, e ng kemam a di remurt er aika el issue, le ng tirke el mechitechut, tirke el diak a access er tir, tirke el diak longuib, tirke el diak a techellir el ngmasech er a taxi el omais aika el obis er a government el melasem el melai a information. Ng tirke kid a ki mrurt el kirir. Le ngar er ngii tirke el dersta el chad er chelecha el taem el olab a deruchall, el sel bo losaod er ngii ng klebokel, ng kmal ungil tekoi, te kede kmal ousbech a kmal ungil el siasing er a ureor el chelebangel er ngii, ng kmal ungil. Di kumerang el uase ng kired el mo er a detail. A omsaod, a omsaod. Ng di ikel chuk er a babier a ika kid a mera el bo dultirakl. Me a omsaod a locha kuk kora di uldesuel ngike el kuk ta er a chad el milsaod, minister, president, or whoever. Ng di a detail a kirel ngar er a chelsel a ikel babier el mo chelebangeled el beluu er a Belau. Ng diak el di le chelebangelel a president. Ng diak el di le chelebangelel a minister. Tia chelebangelir a beluu er a Belau. Sel bo dosaod a ikal bebil er a projection el ngar er a chelsel tia el report el bla losaod a Senator Inabo, a kumerang el uase kede locha me dengarech. Kede locha me dengarech sel bo domes a ikel ochur el ngar er a chelsel tiang. E tia kot el mle meringel a ki mo er ngii el document. This is months, months and months. Even from the fact el uase sel a kim kot el ongit e se ng diak el exist. I mean, diak el exist. E aki metik er ngii er a website er a JICA. So it really does exist. Me finally te produce er ngii with all of these confidentialities. Ak dilu el uase Sadoi, e kemam a locha kmal mekngit el chad el ng locha mera el investigation, ng kora mla er ngii a kerim el kirel tilecha me ak kora di nguu el mo er sei kid. Sulang Senator Ngiraiban, sebeched el oker a ker. Ela, tia kid el feasibility study, ng ngar er ngii a information el ngar er a chelsel. Ng di ng diak el sebechel el ouchais el mo er a beluu le ng sei kid el confidentiality er ngii. Ng uaisei. I assume ke mle sign er sei kid el babier. Ngak a mlo er ngii me ak mle sign er ngii. Ng ua lak el sebechek el mo ikel kirek el melekoi er chelecha el tutau. Ng ua hale klou te meketeklii sei. Me se tia bla distribute er kid me a rokui el senators. Tia el JICA feasibility study. A mle sign er ngii a Senator Chief, me a Senator Akitaya. A Senator Inabo me a Senator Senior me ngak a dimlak kim sign er sel confidentiality agreement. Ng di, ka kuk ngii se ng ngar er ngii a bebil er a document. Aike el joint venture agreement, me a contracts that were held somewhere else. Aike dirkak mngai. Ng di el a tia kid el feasibility study me ng ngar er ngii a te dirrek el consider confidential. Uaisei, officially, ng dirkak kim ngai ikel bebil er a documents, le ng dimlak a transmittal el mer kemam el individually. Ua tia el JICA document. Sei, so, sel kot el, aike el kot el agreements, aike el joint venture agreements, aike dirkak ki mngai. Concession. Me a concession. Tia kid el feasibility study a mle er a president er a Senate, e a Senator Inabo a se request a copy me a president er a Senate a mla rousi tia el rokui el document er kemam el rokui el senators. Engdi obengkel a ngar er ngii sei kid el, aike el uase me masking tape el ngar, breked er a ngerem el agreement. Me a ldu ng diak el sebechel el mesaod er ngii a Senator Akita me a Chin, tirke el mle sign er sei kid el diak el sebecham el mesaod er ngii a agreement. Engdi ikel sel joint venture me a concession, aike dirkak ki mngai. A president er a Senate a dirkak el mei a copy er aike el rous el mei er kemam el uaisei el mle moktek er a minister MPIIC er sel hand over el mo er a president er a Senate, engdi ngka el Senator Iyabang el kmal kora soal mo mesaod er a. Sebechek kora oker a question el chelechang e ng diak el sebechiu el discuss a bebil er a tekoi el ngar er a chelsel tia kid el feasibility study. Engdi kmo ng kora ngar er ngii a llach el bla sesei el om senator, om delegate, e mngar er a session e ng diak el sebechem el mekelebus er a ikel tekoi el mdung. O kmo kom ousbech er sei kid el taem e merekong e divulge aika el information el ngar er a chelsel aikang. Kom mo dmak er a llach. Mla sebechel el uaisei. O, kede kora di question el ng soal mo kautok aika el tekoi el ngar er ngii el. Ngar er ngii a llemeltiu el omengedecheduch er a ngii di el tekoi er a chelsel a session e ng diak el kiriu el mekelebus. Me a diak el sebechir el mo tutakl. Engdi bla lebereked a confidentiality er aika el document e kede ko wonder kmo, e kom mekerang e sebechir el discuss. Ng sei kid el techall a mo diak. Ng kiriu el mo take a initiative el mo tomellii a mo ngerang, tomellii a llach. Engdi ka le kuker. A Senator Ngirchebang a kuk mle mention er ngii, ng di krireng se kmo ng ngar er ngii a investigation e sorir el file a ultutakl. El oltutakl er kemiu el olekoi kom mlo mo bebil er aika el documents er a law firm er a Nakamura, Siegfried Nakamura, ng mera el tekoi? Ng diak kudengelterir tirka el bebil er a senators, Sado, e ng di ngak a ngiluu a kora kmal interesting el dengua er a se er a Monday. Oh, no, Tuesday. Ng ngar er ngii a mlo er a obis er ngak, e ngak a mle dibus, ng mla er ngii a message el medechel el uase kam call er ngka kid el officer, ngar er a CID, e tia kid a dengua er ngii. Me ak, e ngak a kmal willing el mengedecheduch er a ngii di el law enforcement official, e ng blechoel ngar er ngii a kora issue, e te ousbech a ngeso me ak kmal, me a diak a ngera el kumart, me ak di blechoel kolbak el ngar er ngii a ua ikakid el tekoi, me ak mle call er ngii. E interestingly enough, e ng milengedecheduch el mer ngak el ua tia kid. Senator, ak call er kau el mesaod er a airport, me ak, airport? Mekera airport? Aike el documents er a airport. Alii, tia Tuesday. 2 days ago. Me ak, ochoi, el mekera, el ngera question er kau, ngera kora, why are you asking me? Ng uase ng soak el di subedau el uase ngii di el tekoi el omdu er ngak a sebechek el mo ousbech el er a chelsel a kort. E dirrek el soak el ouchais er kau el uase ka diak mkelebus er chelecha el taem, ng diak bo k-arrest er kau. Me ak, oh, thank you. E merekong a se, e ng ngar er ngii a llemeltem el diak mongei er a ker er ngak. Me ak, oh. Me ak, oi. Me kau ke mo interview er a lmuut el bebil er a rechad, ng di ngak el tang. Ng diak, ak locha mo interview er a rebebil er a rechad, me ak, oh. E ngii a liluut el meketeklii el mer ngak me ak dirrek el kora kmal mo interested el ng mo two times el lolekoi er ngak el uase, alii, ngak a diak bo k-arrest er kau. Me ak, oh, wow. Me ng diak bo l-arrest er ngak, ng di ng kmal soal mengedecheduch er ngak el kirel aika el airport documents. Me ak kora mlo mechas a renguk el uasei, locha kmal mla mo up to date a rokui el ureor er a obis er a Attorney General me a investigators er tir me te mera el meringel el osiik er a re criminals, i.e. Senator Mason Whipps or Mason Whipps as an individual citizen er a beluu er a Belau. Sado e ngak a mlo terrible freaked out. Ng diak el ngar, ngak a dirkak a ta er a temellii a llach. Me ng, of course, ak ua el dimlak, me ak dilu er ngka el investigator el uase, ak mo call er kau er a uriul e ke hale kumdasu, le ngak a mlo panic, le ngka a mlo two times el ledu er ngak el uase, alii, ka diak bo arrest er kau er chelecha el taem. Me ak kora, me ak uase, okay, kemam a mekngit el chad, aki dengerenger, aki opposition, el aki mocha criminal. Tia el beches. Ngak el Mason Whipps a criminal, me a lsekum ke mo omes er a siasing er ngak el ngar er a front page, el kora ng diak el bo er eou a bdeluk, me a di ngar er a bab, le ng diak merur el to get arrested for this, if I'm really a criminal. Le ngak a oumerang el uase aika el documents a ko clear er a rechad er a Belau. Sei a kumerang er ngii number one. Number two, a basio el bla er ngii a chad er a llach er a Senate. Chad er a llach er a Senate. He works, sel law firm a omtechei er a senators. A Senate a omdoud er ngii el omtechei er kemam. Me a rokui el ureor me a klalo el olab a kirel ko klam kemam el senators. E diak a dispute el uase ngak el Mason Whipps a ullab aika el documents, it's on camera. There's a video, I've heard, ng ngar er ngii a video, ng ngar er ngii a security camera. I had them in my possession, e tilobed ngak me a rebebil er a senators. El mle babier a uriul el uase mem return, aki mle return before the deadline stated on that document. So fine, investigate me, arrest me. Le ng a lsekum ng sei kid, if sel position a bla lebo er ngii a government er kid, so be it. Le ng a kumerang el uase tiang a ngelakl el mo er a kuk just blatant harassment. Dikea ngodech, ngera kmal ngar er a chelsel aika el document e Sadoi? I mean, really? Me ak, me ngak telkib el kora mla mas a high blood er ngak, e diak a blood pressure problem er ngak. Di dirrek el mo omdasu er a ngelekek. I see. You know? Ngak a kna mo father er a criminal, ngak a kna mo parent el criminal, you know. Se er a kumerang el uase tekoi el kuruul er ngii a mle ngerechelek el omtechei er a rechad er a Belau el mle sengkio er ngak, and now I'm being labeled as a criminal under investigation. Ak telkib el disappointed er a direction er a government er kid e Mister Tellames. Sulang, Senator, ka bo Senator Akitaya. Sulang, Sadoi. Ngike el Senator el mo klou a rengul. Sel debo er a arena er a Senate, e aika kid a sebechel el me tuobed el kired. Di again, Mister Tellames. A Article 4, Section 12 er a Constitution er a beluu er a Belau a ochotii e meketeklii a llemeltel a chad er a Belau, ngii di el chad er a Belau el mo omes a ngii di el document er a kabelment er ngii. Sei kid a ki mrurt er ngii. Me ng diak a rolel el kmedakt er a ngii di el ngera er a kabelment el ko omechar a berngak, bar ngii di el sechelik, me ngak a kbo kelebus el kirel tia el ureor, me a lediak a issue. Ng diak bo el problem er ngak. Anyway, ak mle swear el mo uphold er a Constitution as it is. A kort er a beluu er a Belau a kirel uphold er a Constitution as it is. Simple as that. A appeals a merael. Melemolem a case el diak a bo lemedechel until sel final ruling er a kort. E a lsekum a kort a rule otherwise, tia el rokui el government a mla mo useless, ng mla mo diak a belkul er ngak. Ng Chebirukel a deny er a public a document er a belsel. A lsekum kede mo omals er a public, a republic er a 24, up to 24 million. E a loan, e a babilngel a loan er kau a diak el sebechem el mes, there is something very wrong with this government. Ng di mlo 165,000 a tourist el mei er a Belau, kede tuobed el mo oldechelakl er a chad er a Sina. Ka kid a Inabo el dirk mlo mention a ochur er a planned el ochur. 2 years from now, 2020, e tia el airport a kirel me tmuu er ngii a 230,000 el chad. And by 2035, e kede mengedecheduch er a almost half million tourist el mei er a Belau. Ng kmal auanai er a policy er a President Remengesau, Mister Sadoi. Kmal klou el auanai. Me ak bai olengit el kmo a lsekum kede merael el mo er sei kid 500 el telael el tourist, e beketeklii a policy er a beluu er a Belau, bo doltirakl er ngii. Ngak a remurt er a policy el kmo tia pristine paradise. Ng kired a tekoi el dorrenges er ngii er a beluu me a bek el sils e ta el debo er tia kid el issue. Kid a ngar er a rael el mengesaod er a retourist, e melai er a re high end. Ka di denguu tia el mo er a kabelment el doker er tir. E a bo kelebus el kirek el oltirakl er tia kid el policy er a president, me a ldiak a issue er ngak. Mesulang. Sulang Senator Akitaya, ka bo Senator Senior. O, Mister Tellames, aki kmal kora milsaod er sei kid el ultutakl, me aike el kora bebil er a general issues, ng di me bo de bleketakl el uasei aika el agreements el diak ki mo olab a copy, a individual copy er kemam. Kid a medengei el kmo el uasei a de own er a 49% er a original shares aika el kombalii. E diak a stop er a selling er a shares. Me kele el ngar er ngii a techall el someday a de own much less, maybe just 10%. Sei kid sel lolekoi er ngii a Senator Inabo el uasei tiang a soal mo diak el klokled el airport. Me lak dobes el uasei a de mle waive a sovereign immunity er a chelsel aike el agreement el kemam a diak el sebecham el omes me a diak el sebecham el disclose el mo er a rechad er a beluu. Dirrek el bo dodengei el kmo el uasei kid a non-voting member. Alii, a de kora sel dongedecheduch a de mo obes aike el final detail el ngar er a chelsel sel agreement, aike kid el concession agreement. Me ng kired el suebek a rengud el uasei a lsekum kid a diak a ngered er a decision er a board el oungerachel er tia el airport, e ng mekerang a bo de actively protect er a rechad er a Belau er a el kirel tia kid el joint venture el bo de siseb er a chelsel. Me ng klou a belkul el kired el mo medengei aika el me aike el fine print. Ng kired el mo medengei, a rechad er a beluu a kirir el mo medengei. Dirrek el tia el bla el mention er ngii a Senator Akitaya last time. Alii, aika diak el kombalii er a Siabal. Aika kombalii el incorporated er a Hong Kong. Me aika kid a kired el dirrek el kmal mo melatk el uasei ng betok a kora questionable provisions er a chelsel aika kid el documents, me ng kired el kmal mo ungil el mo er ngii a techelled el mes, e chemuiu aika el document. Finally, e ngak me a Senator Inabo a riruul a babier er kemam, affidavit er kemam a kort el uasei sel taem el ki bla er a obis er a Mister Nakamura ki mo mes aikang, e ng ngar er ngii a chimong el ki milsang el dimlak el ngar er aike el draft el mle er a medal a Olbiil er a Kelulau er a se er a May. Sei kid el provision el kirel a confidentiality er aika el agreement. Meaning se er a kim review er a May, e ng diak sei kid. Diak sel uasei, e kemiu a mo llochot el diak el sebechel a government el disclose or distribute aika el copies. Dimlak el ngar er ngii er a May, e ng di ngar er ngii er sel final agreement that was signed off. Me ng, again, a de kora oker el uasei ngera me ng kmal diak el sebeched el omes aikang. E ak mla nguu sei kid el mle provision el ngar er a chelsel a sei kid el section 8. Section 8 er a Open Government Act a omketakl el kmo el uasei ngerang aike el exceptions. Meaning, de disclose a bek el rokui except for these. E ungil sel exception aike kid el foreign policy, me a lechub e ng for our security, me a lechub e ng defense. Because aika el chelebangel el documents el concession me a joint venture a diak el wrapped er a chelsel aike kid, diak losaod er a foreign policy or defense or security er kid, e ng that's why e ng diak el kired el lomart aikei, le ng diak el berrotel. Ka bo Senator Inabo. Mister Tellames, ng di soak el mo add er tia kid el mo er aike el lolekoi a Senator Senior. A uchul me ng ngak a mle soak el omes er tia kid el feasibility study. Ng klou a ultutelel bo dodengei el uasei, ng ua ngera klungel tia el project e mekerang a bo de finance er ngii. Aike kid el detail a kired el medengei. E Mister President, a uchul me ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau. A uchul me ng ngar er ngii a legislative branch er a government a provide er sei kid el check and balance. Le lsekum ng di ta el executive branch e remuul a agreement e sain el diak a ngodech el chad er tia el beluu el omes, e tia mla mo totalitarian government. Ng mla mo diak el democracy el government er a rechad. Me ng a uchul me ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau a provide er sei el check and balance. Me kemam el ulilt er kemam a rechad er a beluu er a Belau el mederir ngar er a Olbiil er a Kelulau a ngerchelam el mesa aika kid el document e ouchais er a beluu er a Belau. Me kede mo medengei el uase kede merael el bedul ker. Le ng a lsekum tia ungil project, ng soad el support er ngii. Le ng kired el rullii a ungil decision el kirel a beluu er a Belau. Me ng sel lsekum a kabelment a mo stop er a Olbiil, stop er kemam el milngilt el omtechei er a rechad er a Belau, el kora harass er kemam, e investigate er kemam, e meruul a mekngit el omeruul el mer kemam el uase, me lak aki mo mes aikang, lak aki mo saod, lak aki mo olecholt er a buai. E tiang ngera el kabelment el bla bo tuu er a chelsel? Me a le mengal bai kora rullii tia el mo betok a question el mer a uldesued. Me ng kmal di soak el uase kemam a kmal di meruul a ureram el senators el ngerchelam el omes a, el provide er sei kid el check and balance el ngar er a constitution er kid el dirrek. Me ak di nguu el mo er sei kid e diak ki modengei el uase ngerang a next step, ng di, whatever it is, e aki prepare el kirel. E hope, e a buai a mo sebeched el dmak, e kede mo rokui el mesa aika el document, e mesa tia el project er kid el uase ng ungil, ng mekngit, ng ngera kede change er ngii ng mo ungil, ng kede mekerang e rullii el mo ungil e ng oureor el kired, e kede sei kid a bo derellii el bek el chad e decide er ngii. Sulang e, Mister Sado. Sulang Senator Inabo, a uchei er a bo mengsimin sebeched el oker a ta er a question el. Tia kid el tekoi er a airport, kemiu el team el senators a kmal ulureor el kirel aika kid el agreement el commit er kid el mo er aika el loan el dolai. E a osisiu el taem e kom dirrek el kora olengeseu er a rechad er a beluu el question er a PPUC er a ureor el kirel a dengki me a mekngit el ureor el ngar er a chelsel. Ng ua ngera ureliu el kirel a ureor er a PPUC domes e ng mla reorganize a board e mla mo merek a CEO, ng ngar er ngii a kora additional ureor el dirk continue el pursue el olengeseu er a rechad er a beluu el kirel a cheral a dengki me a ralm. O, mal ungil ker e Mister Tellames e, a kuk update er a PPUC. Aki, aika kid el obla mesaod el uase ng kora mla er ngii a telkib el reorganization. Me ng te dirrek el a CFO er a PPUC a dirrek el kora mla mo diak el ngar er a PPUC. Me ng actually, a mle last el babier el committee er a Public Utilities me a Housing Development a lilechesii el mo er a PPUC a kora millai a babier el kirel a ikel kuk kora mle conflict of interest er a mle chairman er a board el Mister Sam Masang. Me a PPUC a ngar er ngii a lekildmokl el odurokl el mei. Ng di mle tedobech er a ikel bla el request a Senate. Me ng ua el kora mle teletelel a diak el sorir el oltobed a ikel rokui el documents el bla el ask a Senate. Me chelecha el bla el change a board, me a CFO el dirrek el kuk kora mla change, me a CEO a kuk kora mla change. E a committee a lmuut el luchesii a babier el mong el uasei, aki mle request aika kid, e ng di aika kid el tedobech a dimlak kim ngai, me aki olengit me a beskemam. Me ng a committee a mengiil el mo mesa aika kid el document, e merekong e kuk mo lmuut el omes er sel mle request er a committee el mo er a Mister Masang el uasei ng kirel resign er a board er a PPUC, le ng ngar er ngii a conflict of interest er ngii. E merekong e mla er ngii a, komeng e Sado e ngak a kmal di beches el chad el ouchais me ng diak el kirem el oker er ngak, le kuk mlo ouchais e diak el kirek el. Ng di ak dirrek el ulemes a ikel document me a audit report er a PPUC el dirk tilobed el kirel a FY 2017. E a PPUC me a ngii me a Mister Sam Masang a mle execute er a joint venture agreement el kirel a joint use er a fiber optic cable er a PPUC. El Palau Telecoms, el owner er ngii a Mister Sam Masang a mle sign er sel agreement, me a CEO er a PPUC, el mle Mister Kione Isechal a mle sign er sel agreement. Me ng interest er a committee a somam el mesa el uasei ng mla er ngii a conflict of interest. Ng sebechel a chairman er a board el sign er a document el obengkel a kombalii er ngii, el ngii a represent er ngii as well as a chairman er a board. Me ng ak mle soak el ask a minutes er a board el mle approve er tia el document. Le lsekum ng mle approve er ngii a board, el cherrengelel a board el ngar er ngii a minutes er ngii el uasei te kongei er a Sam Masang el oukombalii, e a board a mle aware er a ikel rokui el negotiations, e part er a negotiations, and maybe ng locha sebechel kora uasei ng arm's length a negotiation. Ng di sel lsekum a chairman a di ngii el sign er a contract el obengkel a kombalii er ngii, e ng mo er ngii a question er sei kid el conflict of interest. Me ng ka medengei a mle ta el committee a meluches el mo er a Mister Sam Masang el olengit er ngii el uasei ng locha bai ungil a olak mngar er a board. Kuk ou business el obengkel a PPUC, me ng locha kuk ungil business partner. E lak a board member, le ng kmal mo close sei kid el ua ia losengel a buai el eko er kau el uasei ng ngar er ngii a conflict of interest er kau. Me a committee a mengiil er sei kid el answer er a PPUC el mei. I guess, after sei kid, e ng kuk sebechel kuk tuobed er a chimal a Senate. Sebecham el kuk refer er ngii el mo er a obis er a special prosecutor, me a lechub e ng obis er a attorney general. Le kumdasu a both el obis a sebechir el investigate, dirrek el sebecham el ask er a public auditor el omes er ngii. Ng di a kumdasu e sei kid a kuk sebecham el kmo uasei a Senate a mla rullii a urerel el kirel sei kid el part er a conflict of interest. E Mister Sado, e a ngar sel babilngek a dirrek el kmal bleketakl el uasei, aki milngilt er a buai el uai aki momes er sel public interest. Ng di ua tia el issue er a airport, aki omes er sel public interest. Me ng meringel er kemam a di ochebir a medam e uasei becherei me le ngar er ngii. Becherei a Mister Sam Masang me le ngar er a board e at the same time me le ngar er ngii a conflict of interest er ngii. Sei kid a uchul me aki ask a ikel document. Aki dirrek el meruul sel ngerchelam el senator el omes er sei kid el public interest. Me ng di soak a bo el bleketakl el uasei ng kmal diak a personal issue er ngak el kirir tirka el rubak, ak kmal mengull er tir, e melengmes er tir, ng di sel ngerachel el oba tia el ngerachel er a buai, a ngerchelek el kirek el rullii. Me ng di soak el mo bleketakl er sei kid, e ouchais el uasei sei kid a status er a ureor, e merekong e actually ng diak a issue, ng diak a ta el kora mesaod er a PUC me a diak ki bo er a chelsel a PUC. A management decisions er tir me a ngii a kmal di ngar sei. I have nothing to do with a ikel kora issues er ngii, and I'm sure a board a kmal responsible, e sebechir el remuul a urerir, me a di soak el oumera er sei kid. Sulang e, Mister Sado. Sulang, Senator Inabo, kau Senator Chin. Sado, ak medengei el temed a omerek, me ng di just give me just a minute, kuk di mo kmu sesei. It interesting, Sado, aike el lulekoi Senator Ngirbang el ngar er ngii a CID el mlo roll er ngii. Bai dirrek el soad el mo medengei se ng ta uldurech er tirka el chad el mo investigate er a Senator Ngirbang. El ulekiu sel deruchellel Senator er a beluu er a Belau, mo mesa aika el document. It's interesting to find. And I really want to know, se, ng ta uldurech, by the way, ng diak a di hutsu el chad el kuk di mo kmo CID el uase bom investigate er a Ngirbang. It has to be somebody el ngar er a higher level. Sel lolekoi er ngii a Senator Akitaya, ngak a dirrek el, I'm not afraid, Sadoi. I'm not afraid to be asked, e mo er a kelebus if I have to go. El mo melai aika el information el kirir a rechad er a Belau, le ngak a milengilt er a rechad er a Belau e se, e Sadoi. El mo oureor er ikei. So I'm willing. Ng di tirka a chad el mengedecheduch er ngak. Perhaps e ng a bai ungil a bo er a kort e Sadoi, bo ltobed aika el information le ng I'm sure. Ngak a kmal oumera se ng ngar er ngii a klou el omart er ngii tia el government er a beluu er a Belau. E a debo er a kort e sei kid a mo. Ng diak kudengei, ng dirrek el mla mo er a kort, ng dirrek el mla strike out aike el bebil er a telemall el rurt er tirka el minister er a MPIIC. Ngak e, Ngirebang, I'm with you, I'm with Senator Akitaya. I don't know about these two ladies, ng diak el ua kikiong el a jail, me ng diak el sorir el mo, ng di ngak a willing to do that. Kmal mesaul e Sadoi, tia. Sel Senator Chin. A lsekum ng ngar er ngii a 10 minutes er kid e ng sebeched el touch er a budget a lsekum ng soam. O, kabo, kabo. Sel ina bo el mo. A lengar er ngii a kerim el kirel a budget e ng sebeched el touch er ngii. Ke mesulang e Senator Akitaya, e ng mla er ngii a press conference er se er a Wednesday, se er a elii. E a press secretary er a obis er a president el Mister Ogri Kazuo, uluuchais a tekingel a president el kmo ng mle ungil a rengul el nguu a budget el bla lekengei er ngii a Olbiil er a Kelulau. E uluuchais el kmo se kid el taem e a president me a rechedal a omes er a budget, e ng di ng uluuchais el kmo se a president a soal mo mengedecheduch er a rechad er a Olbiil el kirel a udoud el tuobed el mo olengeseu er a PPUC, el kirel a ikel rate er sel bo el increase. Ng di ng dirkak kisa tia el budget se ngera issue er ngii, mla er ngii a udoud el mo tuobed el kirel a el mo er a PPUC le ng kid a mle hold er sel increase er a rate me ng kirel a government el subsidize er a PPUC. Oi, Mister Sadoi, kmal mesaul er tia el techall el kuk kora mo touch er a budget. Me ng tia el question er kau a ngar sel section 23 er a tia el budget bill. Tia se er a lodureklii a President el mei, e a language er tia kid el section 23 a uasei a 500,000 el authorize er ngii tia el budget. El mo, el purpose er ngii a mo cover er sel AFPAC, sel Automatic Fuel Price Adjustment clause er a PPUC. E me ng ua ia lorrekedii sel bo el cover er sel ngesecheklel a cheral a cheluch. A di mle ua el kora missing er tia el authorization. Te di mle authorize er ngii, ng di dimlak el appropriate er ngii. Ng belkul a kmo el uasei kede ua ia dekengei el uasei ng sebechel el tuobed a 500,000 el mo er a PPUC. Ng di ng ua el dirkak a udoud me ng diak bo lsebeched el oltobed er ngii. Me ng, I guess e ng a Senate a mera el dimlak lesa sei kid el uasei ng kired el appropriate er tia er chelecha el taem. Me ng di ng kumdasu e a lsekum ng what's the proper thing to do? Sel ua el bai ungil a derellii, a bo dekerir a PPUC. E de check er ngii el uasei ng kmal ngera ngesecheklel a cheral a cheluch, e telang, e merekong bo dodengelii e bo delelii a sei kid el appropriation language. Me ng diak el belkul a kmo el uasei ng ua ia el kora telurebtakl, ng locha bai dimlak de ngai a enough el information el rullii a language er tiang el mo bleketakl el sebechel el tuobed er chelecha el taem. Me ng, I guess e ng mo ngerechelek el korir a PUC el uasei ng tela el udoud a mo kakar er tia kid el ngesecheklel a cheral a cheluch, e merekong e bo lsebeched el appropriate er tia el udoud el tuobed el mo cover er sel cheral a cheluch er a PPUC le Olbiil er a Kelulau a mera el lurrekedii a rate increase er a PPUC, me ng kired el mesang a PPUC el uasei ng ua ngerang a operations er ngii. E di bo kched er tia kid e Mister Tellames el uasei a uchul me a Olbiil a urrekedii a sel ngesecheklel a cheral a ralm me a sewer me a dengki me a cheral a ngii di el rokui er a PPUC. Sel rate study el rirellii a PPUC, a uai el di el continue el di increase a rate er a bek el rak er aika el rokui. E at the same time e ng te dilu el uasei ng dirkak el bo lodengelii a kmal cherrengelel a operation cost er a PPUC. Le aika el beches el system el bla el implement a dirkak el operate er a ta el rak me ng uai el diak el sal mera el medengei el uasei ng kmal telang a operating cost. Me ng sel mlo kora sebekreng er a uldesuel a Olbiil el uasei ke mekerang e dirkak bo modengelii a operating cost e merekong e di olengasech er a cheral a dengki me a cheral me a sewer el pay er tia el operating cost el diak msal medengelii el uasei ng ua ngerang. Le ak sebechir e ki expect el uasei ng ruebet a cheral a rokui el tekoi me ng kirel a rate el meriou. Me ng aike kid a uchul me a mlo sebechel Olbiil el rullii a llach el stop er a rate increase me ng ak mo oureor el obengkel a PPUC el make sure e a proper language a mo sebechel el tuobed el obengkel a ta er a bill a lsekum ng ngar er ngii a shortage er a cheral a llechul er a PPUC. Sei kid a kora di update e a lmuut el ngar er ngii a question er a budget e ng sebechek el address, ng di ng cherrengelel a budget a mla tuobed er a newspaper me a kumdasu e ng a rechad er a Belau a kmal kora ungil medengelii me ke mesulang er tia el techall. Sulang, Senator, aki ta el sebechir el. Ka bo e Senator Ngiraiebang. Diak, ng di kid a rengud el mesaod me kede merbau er a ulebongel e Sado e di kmei er a comment el kirel a budget. Ng di general comment, you may have noticed, ng dimlak ngar er a session er a second me a third reading er a budget. E kmal simple a omesodel sei. By law, a president a kirel submit er a budget el mei er a Olbiil er a Kelulau er a beginning er a July. Beginning of July. Me a Olbiil er a Kelulau a sel oureor er ngii er a July regular session. Sei a ngar er a llach. E kirel merael a hearing, me a ungil omesuub, me alta aika kid el issue er a PUC el dimlak el mochoit a kbo mle on time. Di tia el budget a mle er a Olbiil er a Kelulau er a August 9. August 9. More than a month behind schedule. Me of course, a Olbiil er a Kelulau a mle bekikl. Me ng ua el lulureched er a urerel el meet er a deadline e ng diak el soad el kuk mechesimer a government er a September 30 le ng diak a budget me a lechub e kede mechar a continuing resolution or something. Me so on the outset, ng ngar er ngii a rebebil er a resenators me a redelegates el mle off island le te mle plan a kuk omerolir around er a ng diak a, ng kirel diak a session, ng kirel diak a ureor le ng mla mo merek a regular session e kid kede mle sign a dai. A lechub e ng kuk mocha mermang me a kilu special session el mla er a budget er a first reading, e mocha special session er a second, third er ngii, me a House me ng dirrek el ulu special session. Te dirrek el kmal ureor el mo oso er a weekend a House of Delegates el orreched er tia el budget, me ak dirrek el soak el oureng a sulir kirel sei. Di sei a kora di mle comment er ngak el kirel a budget, a kumerang el uaseng it is what it is, ng di ng mle sel lmuut el ungil mekedmokl a ureor el kirel a budget er kid. Hadn't Olbiil er a Kelulau been given more time. Le ng, it's just a matter of respect. Le ng, a kumerang el uase ng kirel uaisei el oureor aika el obis er a government, a executive branch me a legislative branch. Olbiil er a Kelulau should have adequate time el address a issues er a budget, me sel otobedii ng mera el uldesuel a Olbiil er a Kelulau. E kora di nguu el mo er seikid e Sado e kuk kungesimer, e di kuchais er kid el uasei kemam el senators el ngar tiang a diak kim rebel, diak kim mekngit el chad, diak kim opposition. Kemam a di osiik er a klemerang. A di osiik er a klemerang el ki ngar er a deruchall el miltutk er a rechad er a beluu el kuk ngar seikid el deruchall el kiram el omes e menguib. E sometimes a ki melai el mo omes e menguib. E ouchais el mei er a rechad er a beluu el uase ngerang meruul er ngii a government er kid. And maybe sometimes a ki locha mo mechesimer er a kelebus el kirel tia el ureor, ng di kumerang el uase ki di melemolem el oureor el kiriu, le sei a kuk mla iaksok er kemam el kiriu el uase a lsekum a ki mo omtechei er kemiu, E ki mo odersii a chimo mam el mo er bab, me a bita el chimo mam el ngar er a bebul a Biblia el uase ki mo uphold er a Constitution, a ki remurt er sei kid. Me a lsekum ng ta er a klebesei e ke mesa ta er kemam el mo er a team ta er a besul, me ng ak di ouchais a se ngak a diak bo kterrob. A lsekum te mo escort er ngak el ochotel a chimak, a bdeluk a di ngar er bab, le ngak a oumera el uase ngak a mirruul sel llemeltek el omtechei er a rechad er a beluu. E kemam a di melemolem el mesaod a issues el ki mo oumerang el uase ng kiram el mesaod, le ng government er kemiu el kemam a kuk kora di mlo ngeltengat er chelecha el taem el omtechei er kemiu el mesaod a issue er a government er kemiu, government er kid. Me a dekebtech er a kemeldiil, ng ta er a mechesang, ng house party, ng stoang, ng bank, ng post office. El kuk ngar er ngii a ikel kuk mo omdasu el uase ng kirel meruul a Olbiil er a Kelulau el omtechei er kemiu. Ng diak mo ko el ouchais e dekaingeseu el mengetmokl er a beluu er a Belau el kired el bek el chad. Me a until next time, e de kuk dekebtech er a melidiul, e kom kmal mesaul el obengkemam el me lmuut er chelecha el taem, e kom kmal mesaul.